Tebda ass n wass n letnayen 13 di magu i temdint n Tizi Wezzu, rreḥba tis xemsa lḥirfat i d-ḥeḍrent azal n 35 lwilayat n tmurt. Rreḥba-agi i d-ittwaheggan deg Jardin Colonel Muḥend Welḥaǧ, tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ifteḥ-itt lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi. Mass Buɛezɣi yenna-d belli iḥirifiyen i iqeddcen u ixeddmen i lwilaya n Tizi Wezzu, azal-nsen 7000, uklalen lemɛawna akken d-icekker diɣen wid i d-iswejden rreḥba-agi. Rreḥba-agi tessemlal-d iḥirifiyen neɣ les artisans d-yerzan i 35 lwilayat, kul wa d acu d ṣṣenɛa-s, gar-asen aṭas n wid iqeddcen i lfeṭṭa neɣ afexxar, llan wid d-iwwin tamemt ad tt-zzenzen, lkesra diɣenni n wid ixeddmen i tqendurt, am tqendyar n Leqbayel neɣ tid temnaḍin nniḍen. Tebda rreḥba-agi s yiwet n lweɛda n seksu d weksum i d-thegga yiwet n tkebbanit i iqeddcen i ccɣel-agi. Leqdic-agi ad yettkemmil alamma d ass n 17 di magu ideg i nella, anda lɣaci yezmer ad yerzu ar umkan-akini mkul ṣṣbeḥ ɣef 9:30 alamma d tameddit ɣef 7:30. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.